Baik, kita mulakan surah Qaf mulai daripada ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazzalna, dan telah kami turunkan, minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, mubarakan, yang diberkati, fa'ambatna, maka telah kami tumbuhkan, bihi, dengannya, jannatin, akan kebun-kebun, bihi, dengannya, jannatin, akan kebun-kebun, wahabba, dan bijian, hasid, al-hasid, yang diketam. Dan mereka diambil hasilnya. Simak semula. Wa nazzalna minas sama'i ma', dan telah kami turunkan daripada langit akan air, mubarakan, yang diberkati, wa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid, maka telah kami tumbuhkan dengannya, itu balik dengan air, jannatin, akan kebun-kebun, dan bijian, yang diketam. Maknanya daripada air hujan yang penuh dengan keberkatan. Air hujan pada asalnya ia adalah bersih dan mengandungi mineral yang begitu baik. Buktinya, tumbuh-tumbuhan yang disirami oleh air hujan, kesuburannya berbeza dengan yang kita siram dengan air pipe. Rumput-rumput yang mengering di tepi jalan, bila disiram oleh air hujan, disirami oleh hujan, dia punya tumbuh, tengok, menghijau. Ia seolah-olah ia baru lepas dibaja. Macam itulah ya, dia punya keberkatan air ini. Dan daripada air inilah kebun-kebun subur menghijau dan mendatangkan hasil-hasil berupa biji-bijian yang dapat dipetik hasilnya. Siapa yang maha kuasa? Allah. Siapa yang maha pengatur? Allah. Ya. Jadi Allah turunkan itu ada hati yang hanya Allah sahaja yang maha mengetahui. Terkadang diturunkan berlebih-lebihan, jadi ia banjir, ia di sana sini. Adakah itu ya kuasa manusia dapat menahan? Ya. Itu kuasa Allah Ta'ala. Tapi
Adakah ia terus-menerus sampai berbulan-bulan atau bertahun-tahun tak berhenti? Ada ketikanya dia berhenti. Bayangkanlah kalau seandainya turun terus-menerus tanpa berhenti, apa jadi? Ya, bukan tempat-tempat yang rendah, tapi tempat-tempat yang tinggi pun tidak akan selamat. Turun terus-menerus, tak ada hentinya. Nah, jadi artinya di sinilah kita pegang bahawa Allah Ta'ala yang telah mengatur, bukan kita. Apa yang terjadi banjir? Di situ ada hikmah dia. Di sebalik itu ada hikmah dia. Kita jangan salahkan Allah. Allah yang maha mengetahui, yang maha perancang. Dia tahu ada hikmah dia. Ya. Baik, sambung lagi. Wanakhlah dan kurma. Basikot, berkeadaan yang panjang-panjang. Dalam bracket, tinggi menjulang. Laha baginya, tol'un, ada mayang. Nadid, yang bersusun. Wannahla, saya masuk mula. Wannahla dan kurma. Basikot, yang panjang-panjang atau tinggi menjulang. Laha tol'un, baginya ada mayang nadid yang bersusun. Allah katakan kurma. Sebab kurma ini yang mereka dapat pandang, lihat. Dan kurma itu yang terdekat dengan mereka. Kalau disebut kelapa sawit, mereka tak kenal. Pasti akan tertanya-tanya. Nabi pun mungkin kalau ditanya, Nabi pun tak tahu. Jadi yang terdekat ialah kurma. Tapi kelebihan kurma ini, ya, keindahan dia berbeza dengan kelapa sawit. Keindahan kurma ini mempunyai mayang yang terjuntai panjang. Dan buahnya, ya, bila waktu masak, ya, indah, ya, melambai-lambai bagi mereka yang menanam. Dan, ya, keindahan itu jauh berbeza dengan pokok kelapa sawit. Pokok kelapa sawit ni buah dia tak ada tangkai, tak ada leher. Tapi, ya, kurma ini mempunyai leher yang panjang. Ya, dan buahnya, ya, terjuntai cantik, indah. Keliling pokok berbuah rimbun. Ya, jadi satu pokok saja dapat mendatangkan puluh kilo. Satu pokok saja. Dan yang paling pelik lagi, ia terletak di tempat yang tak ada air. Tapi ia boleh hidup. Bayangkanlah, ya, sesuatu yang mengagumkan.
tempat yang tidak ada air. Tapi Allah boleh tumbuhkan pohon yang boleh hidup dengan kurangnya air, yaitu pohon kurma yang mempunyai buah yang penuh dengan yang banyak zat dan mineral pada buah kurma ini. Dan juga buah yang boleh mengenyangkan. Inilah keistimewaan sebab itu Allah terus sebutkan kurma. Jadi mereka lebih arif sebab mereka dekat dengan pohon kurma. Kadang bila kita fikirkan orang tanam kurma di tempat kita ni hidup, tapi dia tak keluar buah. Apa masalahnya? Tapi ada di Thailand, mereka buat estate kurma di Thailand. Buahnya cukup banyak. Banyak buah dia. Padahal sama cuacanya dengan sini. Dia buat estate. Jadi teknologi pertanian dia lagi hebat. Buah kurma boleh berbuah macam mana buah kelapa sawit. Dengan pohon yang subur, buah yang banyak. Ini di Thailand, dekat je dengan kita. Entah kita tak tahu kita dapat kurma daripada Thailand. Tak jauh. Jadi inilah keistimewaan pohon kurma. Dia boleh hidup di tempat yang kurang air. Baik, kita sambung lagi. Rizqan sebagai rezeki lil ibad, bagi hamba-hamba. Wa ahyaina, dan telah kami hidupkan. Bihi, dengannya. Baldatan, negeri. Maitan, yang mati. Kazalika, seperti itulah. Al-Khuruj, kebangkitan. Khuruj. Kebangkitan. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-11. Rizqan sebagai rezeki lil ibad, bagi hamba-hamba. Jadi Allah telah menciptakan makhluk yang di bumi ini, dan Allah adakan rezekinya. Mereka yang duduk di tengah padang pasir, beras tak sampai lagi. Jadi makanan mereka yang boleh mengenyangkan ialah kurma. Bukankah itu sebagai rezeki? Mengenyangkan dan memberikan kekuatan. Kurma. Rezeki untuk hamba-hamba Allah. Wa ahyaina bihi baldatan maitan, dan telah kami hidupkan dengannya. Dengannya itu balik pada air, dan telah kami hidupkan dengannya, dengan air itu, air hujan itu, baldatan maitan, negeri yang mati. Maksud negeri yang mati ialah negeri yang kering kontang atau tandus. Jadi negeri yang tandus atau tanah yang tandus, bila disirami dengan air, tiba-tiba menghijau.
berbagai-bagai rumput rampai dan tanam-tanaman tumbuh dengan siraman air hujan. Seperti Allah katakan, Allah jadikan tetap satu dengan air. Jadi air ini punca Allah jadikan tiap-tiap sesuatu. Kazalikal khuruj. Seperti itulah khuruj daripada perkataan khoroja, yaitu keluar. Seperti itulah pengeluaran. Seperti itulah keluaran. Tapi yang dimasukkan keluar di sini. Seperti itulah keluar. Maksudnya apa? Yaitu kebangkitan. Keluar untuk menuju ke mahsyar. Keluar daripada tempat tidur atau perkuburan masing-masing. Keluar untuk ke mahsyar. Di situ tempat pengadilan. Kenapa apa kaitannya dengan negeri yang mati dengan hari kebangkitan? Jadi bayangkan negeri yang mati, tak ada tumbuh-tumbuhan. Bila disirami oleh hujan, tiba-tiba naik tumbuh-tumbuhan. Tapi kita ni tak apa nampak sangat. Di padang pasir ni, bila adanya hujan, turunnya hujan, padang pasir tu dia tumbuh rumput, sejenis rumput, dia tumbuh menghijau. Jadi di tengah lapangan tu dia menghijau. Jadi orang-orang Arab ni dia jarang dapat nampak hal itu. Jadi bila rumput tumbuh kat situ banyak, mereka datang berkelah. Macam kita kelah kat pantai. Mereka bawa bekalan, bentang tikar. Mereka berkelah kat situ. Di tempat tumbuhnya rumput-rumput itu yang menghijau. Orang kita pula bila nampak hal itu, dia kata ini tanda nak kiamat. Negeri Arab dah menghijau. Dia kata negeri Arab dah menghijau. Ini tanda hari kiamat. Padahal orang yang lama duduk di situ, mereka faham hijau tu sekejap je. Kemudian dia akan dia akan berlaku kemarau balik. Maka rumput-rumput itu akan mati semula. Jadi bila adanya turun hujan atau musim hujan sekejap, maka rumput itu akan tumbuh menghijau balik. Jadi itu dah kebiasaan berlaku kat sana, bukan maksud itu sebagai tanda kiamat. Jadi orang kita faham, ini nak kiamat dah kata dia. Semua dah menghijau. Padang pasir dah menghijau. Kena faham . Dia hijau tu tak lama. Lepas tu dia pun akan kering semula. Itu yang bila waktu padang pasir menghijau tu mereka buat berkelah, berkemah, bentang tikar, bawa makanan, minuman, berkelah kat situ. Itu ceritanya. Kenapa Allah bandingkan dengan negeri yang mati dengan hari kebangkitan? Maksudnya hari kebangkitan macam itulah. Bila diserukan sangka kala yang kedua, semua keluar. Padahal bumi ni dah senyap, tak ada penghuni dah. Kemudian bila sangka kala kedua, semuanya bangun daripada tidur. Jadi kematian itu adalah mereka tidur, kematian itu. Jadi roh itu Allah cantumkan semula dengan jasad yang baru, bukan jasad lama. Jasad lama dah habis. Dicantumkan pada jasad yang baru.
mereka semua bangkit berarak ke mahsyar. Macam mana tadi bumi yang kering kontang bila turun hujan tumbuh macam cendawan. Tumbuh macam cendawan. Jadi macam itulah hari kebangkitan besok. Sangkakala pertama kan semua mati. Dalam jarak sangkakala pertama dengan sangkakala kedua, berapa puluh tahun. Kemudian berlakulah sangkakala kedua. Semua yang mati tadi, yang tidur, semua dah bangkit kembali. Maka orang-orang kafir berkata, mimma qadina haza. Siapakah yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami? Dia tengah lena tidur, tiba-tiba dibangkitkan. Siapa yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami? Hadza ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqal mursalun. Ini adalah janji Tuhan yang Rahman dan benarlah para utusan. Yang dulu mereka tak percaya utusan Allah, kali ini mereka akan percaya. Tapi tak ada gunanya kepercayaan itu. Baik, sambung lagi. Kazzabat, telah mendustakan ia. Qablahum, sebelum mereka. Kaum Nuh. Wa ashabur ra'si, dan penduduk Ros. Wa Samud, dan Samud. Sambung wa Adun, dan Ad. Wa Fir'aun, dan Fir'aun. Wa ikhwanu, dan ikhwan, saudara-saudara. Lutin Lut. Saudara-saudara tu boleh bracket kaum. Ayat yang ke-13, wa ashabul aikah, dan penduduk Aikah. Wa kaumu Tuba, dan kaum Tuba. Kulun, masing-masing. Kazzaba, telah mendustakan ia. Ar-rusula, akan rasul-rasul. Wa haqqo, maka patutlah ia. Wa'idi, janji ancamanku. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-12 tadi. Kazzabat qablahum qaumun Nuh, telah mendustakan ia oleh kaum Nuh. Nabi Nuh juga sasaran dari kaumnya. Kaumnya mendustakan Nuh. Ia berpuluh tahun Nabi Nuh. Hampir setengah abad Nabi Nuh bersama mereka. Tapi kaumnya tetap mendustakan
kecuali adalah dalam 80 orang yang setia menjadi pengikut Nabi Nuh, beriman kepadanya. Yang lain semua jadi penentang. Kaum Nuh terkenal sebagai Bani Rashid sebab mereka punya raja. Rashid itu raja. Jadi rakyat ni dia mengikut agama raja. Rajanya menyembah berhala, maka rakyatnya ikut agama raja menyembah berhala. Sebab itu Allah datangkan Nuh untuk memperbetulkan kepercayaan mereka supaya menyembah Allah. Tapi mereka memberi tentangan keras. Itu yang Allah datangkan banjir besar dan diperintahkan Nabi Nuh supaya buat bahtera sampai siap. Ditenggelamkan kaum Nuh. Washabur Ra'si, dan penduduk Ras. Dan penduduk Ras. Ras ni diceritakan katanya ialah sebuah telaga. Di Yamamah, nama tempat tu. Sebuah telaga. Jadi mereka namakan penduduk itu sebagai penduduk telaga. Macam apa bezanya kalau Kuala Lumpur? Duduk betul-betul kat lumpur, kan? Kuala Lumpur, kan? Jadi padahal hanya lumpur saja. Kalau dulu orang kalau ditanya duduk mana, KL, bangga duduk KL tu. Dengar duduk KL, bangga betul. Padahal KL tu kandang lembu pun ada juga. Tu KL. Jadi nama Ashabur Ra'si ni, Ras ni ialah dikatakan sebuah telaga. Mana penduduk tu duduk di situ, yang dinamakan telaga itu. Macam kita katakan Kuala Lumpur, macam itulah. Dan diterangkan bahawa penduduk ini dia tetap dengan menyembah berhala. Dan katanya nabi mereka katanya Hanzalah bin Safwan. Jadi tidak tak termasuk yang 25 Rasul tu. Hanzalah bin Safwan dikatakan. Sebab itu ada Nabi ni banyak, Rasul pun banyak, tapi hanya yang wajib diketahui 25. Kan? Jadi ada Nabi-Nabi lain yang tidak dicatatkan khusus. Macam Nabi Jaskil, Samuel, semua tu Nabi-Nabi yang tidak dicatatkan khusus. Jadi penduduk Ras ini juga didatangi oleh Rasul mereka, tapi mereka tentang Rasul itu. Dan begitu juga Samud. Dan Samud. Samud ni kaum Nabi Soleh. Nabi Soleh mendatangkan kepadanya mukjizat, iaitu dengan izin Allah. Didatangkan seekor unta betina daripada celah batu sebagai bukti kerasulan Nabi Soleh. Tapi mereka sembelih unta itu.
Ya, akhirnya mereka ditimpa oleh halilintar. Begitu juga dengan Ad. Ya, kaum Ad ni. Siapa nabinya? Nabi Hud. Ya, kaum Ad ni nama nabinya Nabi Hud. Dan mereka juga tak kurang penentangannya terhadap Hud. Wa Fir'aun, dan juga Fir'aun, ya, didatangi oleh Nabi Musa alaihissalam. Tapi ya, mereka tidak boleh terima kerasulan Nabi Musa, bahkan dituduh sebagai tukang sihir dan pendusta. Wa ikhwanu Lut, dan saudara-saudara Lut atau kaum Lut, yang mana kaumnya membuat pekerjaan keji, yaitu suka kepada bangsa sejenis, yaitu lelaki dengan lelaki, yang belum pernah berlaku sebelum itu. Tak ada kurun-kurun sebelum itu melakukannya, melainkan kaum Nabi Lut. Ya? Sehingga Allah Ta'ala binasakan mereka, yang menjadi bukti sampai sekarang lautan mati. Lautan mati itu adalah bukti kampung halaman kaum Nabi Lut itu diterbalikkan. Washabul Aikah, dan penduduk Aikah. Penduduk Aikah ini Nabi mereka yang Nabi Syuaib. Ya, penduduk Aikah ini menipu sukatan dan timbangan. Sebab itu, ya, selain daripada itu, mereka suka menghalang orang di jalan, dan orang lalu lalang selalu kena kacau, dirompak dan sebagainya. Jadi didatangkan Nabi Syuaib. Ya, mereka juga tentang Nabi Syuaib. Wa kaum Tuba, dan kaum Tuba. Ya, ada kaum Tuba ni. Tuba ni ya, adalah seorang raja yang sangat ramai pengikutnya. Ya, itu dikatakan kaum Tuba. Dia adalah seorang malik, seorang raja, ya, kana bil Yaman. Ya, ia berada di Yaman. Dia banyak pengikutnya. Ya. Mereka dustakan juga Rasul yang datang. Ini kaum Tuba. Dan diceritakan, katanya Raja Tuba ni, dia Islam. Dia menyeru ya, pengikutnya atau kaumnya untuk menerima Islam. Tapi kaumnya mendustakan raja ini. Kulun, masing-masing, kazzabar rusul, telah mendustakan ia akan rasul-rasul. Seperti juga bangsa Quraisy mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahaqqa al-wa'id, maka patutlah janji ancamanku. Yaitu dengan sebab itu, janji ancaman Allah Ta'ala membinasakan mereka. Baik, sambung lagi ya. Afa'ayina, maka apakah telah lemah kami bil khalqi, dengan ciptaan, al-awal, yang pertama. Balhum, bahkan mereka, fi labsin,
dalam keraguan. Min khalqin, daripada ciptaan. Jadid, yang baru. Semak semula. Afayina bil khalqil awal. Maka apakah telah lemah kami dengan ciptaan yang pertama, yang mula-mula atau yang pertama? Apakah kami lemah dengan ciptaan yang pertama? Kata Allah Ta'ala, balhum fil labsin min khalqin jadid. Bahkan mereka dalam keraguan daripada ciptaan yang baru. Ciptaan yang baru itu ialah hari kebangkitan. Itu adalah ciptaan yang baru. Ruh lama. Badannya baru. Itu faham ya? Ruh dia tak mati. Yang mati ialah jasad kan? Jasad tu mati. Sebab itu bila roh keluar daripada jasad, maka jasad pun tak terdaya lagi berbuat apa-apa. Sebab roh dah keluar. Jadi, ciptaan yang baru ialah jasad. Roh yang sama. Kalau roh itu Ahmad, tetaplah roh Ahmad. Hanya dia punya badan saja. Badan baru. Jadi, sebenarnya mereka meragui ciptaan yang baru itu. Padahal, mereka boleh keragui ciptaan yang mula-mula. Yang Allah telah ciptakan mereka yang asal usulnya daripada nutfah. Daripada setitik air mani yang lemah. Lalu jadi manusia. Yang kuat gagah. Pada masa itu mereka sudah lupa asal usulnya. Dan mereka meragui tentang ciptaan yang baru. Dia punya fikiran, bila dah mati, dah jadi tanah, dah tak ada apa-apa lagi dah. Dah habis dah. Kita hanya berlakon di dunia. Dah mati, habis, tak ada apa-apa. Jadi tanah. Jadi debu. Macam itulah fahaman mereka. Jadi kita, orang yang beriman dengan Rasul, kita percaya bahawa ia ada kehidupan yang abadi. Sekarang di dunia ini tak abadi, tak kekal. Yang kekal itu selepas kita mati. Itulah kehidupan yang kekal. Bersama lagi. Walakot, dan demi sesungguhnya. Khalaqna, telah kami ciptakan. Al-insana, akan manusia. Wa na'lamu, dan kami mengetahui. Ma akan apa yang tuas wisu, ia bisik-bisikkan. Dia punya madhi dia waswasa. Mudhari'nya tuwas wisu. Wa min min syarril waswasil khannas. Waswasi. Itu ya. Daripada kejahatan, pembisik. Khannas, yang pergi datang. Dia membisikkan, kadang pergi, kadang datang. Pergi ketika kita ingat Allah. Datang ketika kita melupai Allah. Jadi kita berlindung dengan
kejahatan atau daripada syaitan yang mewaswaskan kepada kita. Dia pergi dan datang, ya, tak jemu-jemu. Kemudian, ya, bihi dengannya. Ia membisik-bisikkan bihi dengannya. Nafsuhu, jiwanya. Dalam braket hatinya. Wa nahnu, dan kami. Aqrabu, lebih hampir. Ilaihi, kepadanya. Min, daripada. Habli, urat. Al-warid, leher. Biasa masuk dulu. Walaqad khalaqnal insana, dan sesungguhnya telah kami ciptakan akan manusia. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, dan kami mengetahui apa yang ia bisik-bisikkan dengannya oleh tambah oleh jiwanya atau oleh hatinya. Allah tahu apa yang dibisikkan oleh hatinya. Sebab itu, bila kita solat, kita niat dalam hati. Kan, niat itu fil qalbi. Niat itu dalam hati, bukan lafaz. Niat itu dalam hati. Jadi bila kita solat, kita niat dalam hati. Allah tahu apa yang kita niatkan itu. Dan kita pun takbir Allahu Akbar. Macam tu. Ya. Jadi, Allah yang menciptakan manusia, dia mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya. Sebab siapa? Sebab Allah yang menciptakan. Jadi dia tahu. Ya. Itu dikatakan antara malaikat dengan Allah. Ada amalan yang dicatat oleh malaikat. Ada amalan yang tidak dicatat, yang tak dapat dicatat oleh malaikat, melainkan Allah. Ya. Nah, itu kadang kerana apa? Niat dalam hatinya. Allah mengetahui. Malaikat dia catat zahirnya apa yang dilakukan, tapi dia tidak mengetahui apa yang dalam hatinya. Nah, itu dikatakan, ya, catatan ada, ya, ada pada catatan malaikat, dan ada yang tidak ada pada catatan malaikat, iaitu ada pada catatan Allah pula. Nah, itu, ya. Manusia ada menciptakan robot. Robot sekarang ni makin moden diciptakan. Contohnya di China. Di China ni, mereka menciptakan robot ni dengan salutan. Dia punya badan, muka, rambut, dia benar-benar seperti manusia. Ya. Dan robot ini boleh berkomunikasi. Apa yang kita soal, dia jawab. Ya. Dan, ya, kelembutan pipi, kelipan mata, dia tak ubah. Kadang orang tak tahu yang dia ini adalah robot. Mereka tak perasan yang dia ini robot. Betul-betul disalut luaran dengan
ya, jenis-jenis plastik yang benar-benar menyerupai kulit manusia. Dalaman tu penuhlah dengan syarat wajah itu wajah ini. Ya. Tapi luaran itu dah jadi bentuk seperti manusia. Kalau seandainya robot itu berlaku apa-apa, pencipta robot ini dia mesti mengetahui. Ya, oh ini punya switch ni terbakar. Oh ini wire ni dah tercabut. Jadi dia tahu yang mencipta itu. Sebab dia yang menciptakan. Ya. Jadi begitulah. Ya Allah yang maha mengetahui dan maha seni. Ciptaan manusia bukan robot. Manusia ini satu ciptaan yang seni. Ya. Buatan Allah cukup seni. Yang manusia tak boleh nak menirunya. Ya, ciptaan ini. Jadi dia mengetahui segala perkara. Sampai dia punya nawaitu atau niat dia pun tahu. Dan dikatakan lagi, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan kami lebih hampir kepadanya daripada urat leher. Bayangkan. Kalau kita katakan yang paling dekat dengan kepala kita apa? Kira urat leher. Allah katakan, kami lebih dekat lagi daripada urat leher kamu. Jadi, ya apa yang kita nak risaukan? Allah kan ada. Kalau kita bertiga, Allah yang keempat. Kalau kita berempat, Allah yang kelima. Ya. Allah katakan sendiri bahawa wa iza sa'alaka ibadi, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepada engkau ya Muhammad anni dari hal aku, maka katakanlah fa inni qarib, maka sesungguhnya aku hampir. Ya, Allah sendiri yang membahasakan dalam Al-Quran. Bila orang bertanya kepada Nabi tentang diri Allah, katakan aku hampir. Jadi di sini hampirnya lebih dekat daripada urat leher kamu. Jadi boleh catat ya. Yang ditafsirkan sebagai dekat itu ada 3. Itu catat. Pendengarannya. Kedua, penglihatannya. Ketiga, ilmunya. Ya. Seperti ayat tentang Musa dan Harun, Nabi dan juga Abu Bakar. Dikatakan, la takhafa, jangan engkau berdua takut. Inni ma'akuma, sesungguhnya aku bersama engkau berdua. Asma'u wa araf, aku mendengar dan aku melihat. Jadi yang dekat itu ialah pendengaran Allah, penglihatan Allah, dan juga ilmu Allah. Ya. Itu kena faham tu. Bukan dekat zat Allah. Zat Allah tak perlu dekat. Yang dekat itu ialah pendengaran, penglihatan dan ilmunya. Kemana kita bawa diri kita, Allah tetap mendengar, Allah tetap melihat, dan Allah tetap mengetahui. Kan begitu besarnya akidah kita kalau kita faham ini. Jadi Allah ada bersama kita di mana saja kita berada. Allah sentiasa mendengar, melihat dan mengetahui. Jadi pegang kepercayaan itu. Allah katakan Allah dekat, lebih dekat daripada urat leher. Itulah tafsirannya. Dekat itu bukan zatnya,
tapi apa dia? Pendengarannya, penglihatannya, dan ilmunya. Baik, ya sampai situ untuk malam ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada kuliah kita. InsyaAllah akan datang kita boleh sambung lagi. Sadaqallahul azim.